Banɛ te kɛɛl kä radio Khartoum ɛn walɛ cäŋ kä 19 kä pay in diɔ̱k ruɔ̱n 2026. Ɛ jɛn kuäär in guur kuäär ɛn yia nɛn ɔ. Ɛ jɛn kuäär in guur kuäär. Acting chairman of SPLM-IO, Excellency Nathaniel Oyet, min guurä Doctor Riek Machar Teny min mɔ Commander in Chief of SPLM-IO. Ɛ jɛn ɔ yia nɛn ɔ yɛn nɛy diaal. Ca nɛn ɛ mi̱eth diaal kä ca nɛn ɛ nɛy diaal in kɔn in la̱r kɛ thuɔ̱ɔ̱k kɛn. Wianɛ nan in tɛthin. Gari kä mi nan in la̱r kɛ Oyet ɛ lo̱c ji̱ SPLM-IO. Wunɛ ni nhial. Oyet ɛ tämɛ penɛ na niɛn kä Jubɛ. La̱t ɛ nan in la̱r kɛ Oyet penɛ na niɛn kä Jubɛ. Ci mi̱eth diaal cɛ kɛ jak ko̱n ɛnɛ cikɛ ŋɔ̱ɔ̱th. Kɛ ɣöö Oyet la̱t ɛ nan in lärä. Laarɛ jɛn ɣöö nɛnɛ ɣän ram mi nanä ba wä ka̱m raar ciëëndɛ. Ŋa̱pkɛ jɛ thilɛ ruac mi di̱i̱t mi la̱tkɛ. Kä yɛn diaal kulu yɛn ji̱ gatni diaal i̱ kɔn ya gaatkiɛn nä. Laarɛ jɛ nɛnɛ yɛn diaal ɛ lo̱ckun tɛth. Ci wian cɛ thia̱k. Ci wian cɛ thia̱k kɛ kui̱ nɛɛni tin kɔn ni da̱k kɛ ro̱l kä Junub. Ci wian thia̱k kɛ gua̱th da̱ŋ rɛw, ci wian thia̱k kɛ kur. Kɛnɛ politik mi bum mi ŋa̱ckɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n. Ɛ jɛn kuäär in go̱o̱r kɛn jɛ nɔ. Bia ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ mëëdan ëë kuany kɛ jɛ Doctor Riek Machar Teny. Cɛ kuany ni ram mi thia̱k. Ram mi a jiök gat Machar bi guɔ̱ɔ̱r ŋä. Wi̱cdɛ ciɛ wi̱c mi jany jany. Lueŋɛ jɛn ɛ Kiir. Cɛ rɔ luäŋ ɛ kɔa. Mɔ kɛl in bia ŋa̱c ɛnɔ. Ku mi thiec ɛmɛn kuɛl wä kɔn ni diaal kulu tin cuŋ kä SPLM-IO. Mi muc i̱ gat Machar respect, including Nathaniel Oyet, biɛ respect. Mi ci gat Machar respect manadɛ bä, ɛmɛn Oyet bi ciɛ bi respect. Kä ciɛ ji̱ raan SPLM-IO. Ram mi ci Oyet respect ciɛ raan SPLM-IO. Ɛ raan kum. Mɔ min dee la̱t kɔn ɛnɔ kɔn diaal. Yɛn cap diaal. Liɛpɛ kuäär, liɛpɛ gararat tin kɔn in ba yuɔr piny ɛ deputy chairman. Kuäär in guur kuäär, Excellency Nathaniel Oyet. Jɛn ɛ lätdä mi bum ɛlɔ̱ŋ. Kä ci wian thia̱k kɛ regime. Ce̱tkɛ mi nani la̱r jɛ. Regime ɛmɔni cɛ go̱o̱r ɛ mal. Kuäär raan ban yɛ wä ka̱m raar kɛ ko̱r. Ruac nani la̱r kɛ Oyet. Ji̱ nani nɛ gat Machar wa ka̱m raar kɛ ko̱r. Cakɔ mal ca wä yɛ go̱o̱r. Thiɔw mal. Ruac nani lär ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ko̱r nɛy tɔ̱tɔ̱. Ca mal go̱o̱r ɛ kɛn. Lo̱c canɛ ruac kɛ kä kɔn ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ti diaal liɛpnɛ ni kɛ. Ca go̱o̱r ɛ kɛn ko̱r nɛy ti yi nyuur wi̱i̱ yio̱o̱ni. Thil ram mi nyuur wi̱i̱ kua̱n mi ba bi jiöönɛ nɛ wec rɔɔdu wi̱i̱ kua̱n thilɛ. Ɛ lɛ wuɔc kɛ jɛ kɛ dämac. Ruac nani lär ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ɛnɔ. Bia jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ yɛn diaal. Ɛ tɛth ni lo̱ckun. Ɛ lo̱ckun tɛth. Bia jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ kuäär in guur kuäär jɛn ɛ lätdä. Lätdä ni bum kɛ ɣöö nɛnɛ bi wec bɛ tekɛ mal. Shukran.